te keceng si asa channel kelang arat pan kardom pajir lo kardom non karbiang long east west lapen dima hasau arat pan nili ningkan kimi ahirjume pajir lo lapen ke Rongker ahirjume pajir lo karbiang long east west dima hasau arat pan nasi ilitum non kecisi kecedang apa tu bangga anso se ilitum pamena ko ate pima ilitum ta ipong si lahai karli ipe jo lahai bang ilitum tradisional kena nasi kon ma unity do tek nasi bangke ilitum bangke peaceful po ilitum arnam arni pen ningkan si pen pong ilitum te arat pen si ilitum sorong ker karli di nasi laso unity pen prosperity and laso peaceful lahai nang lepo ate arnam arni tabanang cerap nang po lasi ilitum along tin pen ilitum laso Rongker karli kita ilitum aporoteng pen ilitum Rongker karli nang po lapen ke arnam pen ilitum ahirjume long po gasi ilitum mithang itu karli kapit jo bangke citeng ni der nai ilitum athe non ilitum nosi mathakrang pute mo isu bangke sungkrung dahai ba arti thekeda dahai gasi non pen ilitum lahai kisi dang kenang sot pen isumar phanda chithan chimum panang kogi gasi ilitum kol dak der ke lo east west lapen karbiang long east west di mahasau arat pantani li pachini lo nasi laso itu Rongker karli laso bangke litum isia training sonri ilitum te thanang po non owe kimi tum ban nasu anutin tek lote lada itu youth itu owe kimi tum ta arnam ahirjume long po lepen datum lahai ase men Charlie pulute alang litum long ke arnam ta dover ko nasi kaita arnam ke rayam ver ko nasi choklem chadamu ta alang tum man joy keji lepen singfu oji nasu kimethang along ri jongsi Rongker Charlie ver arnam pen chipam ver pute kisung ke boita aviderji litum kapre kisung pen job ko nasi laan sinili rat phan pachini pen hiram theng ton ko